Piôh Kak Linda, silakan Kak Linda. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Ilôn ka padum goe kutulak han lôn tem ék, tapi geupeuék laju-laju. Lôn hawa keuneuk nonton Yub, keuneuk deungoe awak droen peugah haba. Menarik memang. Menarik memang tabahas terkait dengan, meunyoe lôn, lôn peugah nyoe pembantaian ureuëng Aceh. Karena ka lhée goe ka kejadian warga Aceh dipoh lé TNI. Imam Masykur, kemudian bos rental motor, dan kemudian terakhir adalah imam, imam cit nan jih. Watée kejadian Imam Masykur, lôn juga ikut terlibat dalam aksi demo di Banda Aceh. Terkait dengan kasus imam nyang barosa pun, mungkin ka jeuet neukalon statement lôn, surat terbuka lôn kepada Pak Prabowo, yang mana di dalam nyan tegas lôn nyatakan yang bahwa uroe nyoe bansa Aceh kamoe terluka, di mana bahwa ka ramé aneuk yatim ka Aceh disebabkan karena konflik. Kemudian nyoe ka yatim lom lhée droe teuk aneuk Aceh. Jadi kamoe dari lôn pribadi menuntut hukum kisas, hukum nyawöng dibalah deungon nyawöng. Arti jih, walaupun kemudian diberlakukan hukum positif maupun hukum militer ataupun hukum KUHP, tapi tuntutan hukuman maksimalnya adalah hukuman mati. Nyan yang harus didorong untuk keunan. Dan uroe nyoe sebenarnya yang harus dilakukan adalah rakyat Aceh uroe nyoe, bék bicara mahasiswa, bék bicara si A, si B, si C, personal dan siapapun. Tapi uroe nyoe bicara teuntang rakyat Aceh, tanyoe beudôh uroe nyoe bahwa geutanyoe hana sepakat apabila pelaku uroe nyoe dihukum dengan hukum militer. Karena pakon? Karena di meulangeh sipil, karena jih dipeugét, pakon, peukara ngon sipil. Nyan ban. Jadi bék sabe-sabe di saat TNI ataupun polisi meupeukara persoalan sipil, jih dihukum dengan hukum droe jih. Ya, lagée TNI, hukum ngon hukum militer. Karena nyoe hana adé bagi geutanyoe. Ha, nyoe hana saboh keadilan. Tapi meunyoe bunoe Teungku Ahmed geutarek terkait dengan MoU dan yang lain, geutanyoe hana siap lom Teungku Ahmed masalah hukum nyan. Geutanyoe di Aceh gohlom siap hukum syariah. Kanun geutanyoe gohlom siap. Kemudian UUPA geutanyoe gohlom sempurna. Ha, jadi meunyoe tajak peudong hukum syariah untuk kasus nyang baru nyan, nyan pelaku ka iteumé jak liburan ilée u, mungkin u luwa nanggroe, ka ijak liburan u Eropa ilée baru teuglong hukum bak geutanyoe. Ha, tapi uroe nyoe nyang paleng penting dan paleng mendesak adalah saban-saban geutanyoe tadorong untuk supaya pelaku nyoe harus dihukum hukuman maksimal maté. Nyan ban. Karena pakon, ôm siji dipeugah, oh, hanjeuet segala macam. Hakim pernah memutus, hakim bahkan bukan pernah, sering memutuskan hukuman mati untuk perkara narkoba, kan? Kenapa itu tidak diberlakukan untuk perkara yang nyoe? Karena pakon? Karena nyoe adalah lheueh icok harta ipoh ureuëng dan nyoe berencana. Ha, dan nyoe berencana. Kalau secara politik, lôn sepakat ada Teungku Ahmed peugah meunoe. Sepakat lôn, tatarek terkait dengan masalah MoU, na bahwa RI meulangeh uroe nyoe. Meulangeh terkait dengan penggunaan senjata dan yang lain. Kalau secara politik, nyan jeuet beudôh. Ha, maka jih lôn tanyong sikap awak droeneuh, ureuëng GAM di Malaya. Sikap ureuëng droeneuh di Malaya, kiban uroe nyoe. Nyan ban, kiban sikap ureuëng GAM di Malaya terkait dengan nyoe ilée, bahwa awak droeneuh dorong bahwa TNI ka meulangeh atau RI, apa kan, pusat atau RI ka meulangeh lam perjanjian damai nyan, lam MoU Helsinki terkait dengan perkara penggunaan senjata untuk poh bansa Aceh, untuk poh rakyat Aceh. Nyan ban. Nyan saboh peukara laén. Kalau meunan dari politik. Tapi meunyoe peukara dalam hukum, lagée geupeugah bunoe lé Bang RRI, nyan ka tepat, karena pakon uroe nyoe tadong dua boh hukum, yaitu hukum positif KUHP dan kemudian hukum militer. Ho dan tarék. Kalau geutanyoe dan tarék bahwa peukara nyoe harus dilaksanakan dalam hukum positif KUHP, maka harus tadorong. Harus tadorong sama saban-saban bansa Aceh mandum bahwa pelaku nyoe harus dihukum mati. Hana istilah, karena uroe nyoe na upaya dari pihak TNI keudroe, dari institusi untuk ditarik supaya pelaku, ya, pelaku nyoe ke arah yang bahwa dia hanya menguasai harta, dia hanya menguasai aset korban. Jadi dianggap ini bukan berencana. Karena kalau diarahkan ke berencana, maka rayeuk peukara, rayeuk hukuman. Nyan ban, rayeuk hukuman jih. Jadi, awaknyan berusaha untuk meringankan hukuman. Ka lagèe nyan dilakukan, kemudian berusaha untuk meringankan hukuman. Maka jih nyoe harôh saban-saban tapike. Bèk preh, bèk preh si pulan peugah haba, bèk preh si pulan peugah haba. Keucewa bansa Aceh uroe nyoe, rakyat Aceh uroe nyoe, gubernur gohlom geupeugah haba, dan kemudian wali nanggroe gohlom geupeugah haba terkait dengan soal nyoe. Harôh jih sidroe panglima, meunyoe memang gobnyan mantong tanggap sidroe panglima, peugah haba deungon panglima. Peugah haba deungon panglima. Uroe nyoe ka kapoh lom kamoe bansa Aceh, kiban cara uroe nyoe kamoe beuteugak huköm ateueh bansa kamoe. Beurani han, salah saboh meusti nyan tapeugah ilèe. Atau Mualem bersikap sebagai pemimpin uroe nyoe menyatakan sikap yang bahwa mengutuk keras atas perilaku pembunuhan terhadap warga Aceh. Na han sikap nyan, na han pernyataan nyan. Ka padum uroe ka kejadian, tapi gohlom na haba bacut. Nyang na sibok gantoe-gantoe, gantoe-gantoe seda aju-aju. Ya kan? Ha, sibok ngon investor, aneuk nanggroe maté aju. Ureueng deuk aju. Ha, jadi uroe nyoe tapike beulogis. Beulogis uroe nyoe tapike. Kiban lagèe geupeugah lé Teungku RRI bunoe nyang bahwa tanyoe bèk hanya lalo tapeugah haba bak Komal, tapi beuna saboh aksi. Ilôn ka kulakukan aksi. Nyoe neukheun droe peue ka lôn lakukan, ilôn ka lôn lakukan. Kupeugah saboh piti, kutujukan langsung keu Prabowo. Kunyatakan sikap lôn nyang bahwa uroe nyoe kamoe bansa Aceh terluka uroe nyoe dan kamoe berduka bahwa uroe nyoe aneuk Aceh ka yatim lom lhèe droe teuk. Meunyo ka yatim awai gohlom iwoe lom, gohlom iwoe modal lom. Ha, nyang ka yatim awai ka gohlom iwoe modal lom, bang. Darah syuhada gohlom iwoe modal, bang. Ha? Jadi uroe nyoe ka yatim lom aneuk bansa geutanyoe, peue mantong taduek, peue mantong tapreh. Peue sép tapeugah haba, tapeugah-peugah haba inoe mantong. Ha, maka jih awak droeneuh di luwa ramé teuh ureueng GAM inan luwa. Cok saboh sikap. Kamoe inoe GAM nyang na di luwa uroe nyoe hana sepakat. Kamoe uroe nyoe mengecam, kamoe uroe nyoe mengetuk, mengutuk keras terhadap pelaku pembunuhan nyoe. Na han sikap awak droeneuh inan. Uroe nyoe mantong Bang Armet nyang peugah haba. Gohlom na sikap tegas terkait persatuan GAM nyang na di luwa nanggroe. Nyan ban. Ci, nyan ban. Nyan tantangan bak lôn terhadap droeneuh Bang Armet. Ha, jadi meunyoe perkara terkait dengan hukum nyang droen sampaikan bunoe, gohlom sép geutanyoe. Aceh, bak Aceh gohlom siap, bang, untuk jak peudong hukum syariah. Meuhukum cambok mantong uroe nyoe, hukum cambok uroe nyoe na, kadang na, kadang tan. Nyoe hukum cambok nyang ka berlaku, kadang na, kadang tan, bang. Man peue lom uroe nyoe tajak berlakukan perkara hukum pancong atau perkara hukum koh jaroe bagi ureueng seumeuncu. Kok jai kai seumeuncu, bang, lam nanggroe Aceh, hana soe koh jaroe, hana teudong kanun syariah lam di Aceh terkait ngon koh jaroe. Termasuk pemimpin geutanyoe uroe nyoe. Ha? Ka habéh seumeuncu péng aneuk syuhada. Seumeuncu ngon péng darah syuhada. Hana peukara nyang teudong lom. Maka jih uroe nyoe bèk tapeugah ilèe ata nyan, kalau tanyoe keuneuk teugak peukara hukum syariah inoe di Aceh, peusempurna ilèe UUPA geutanyoe, peusempurna ilèe kanun syariah geutanyoe, barô jeuet teudong ata nyan. Kalau kemudian segala sesuatu yang berhubungan dengan pelanggaran hukum nyang na di Aceh, maka harus dihukum dengan hukum kekhususan nyang na di Aceh. Hanjeuet pakai meuseujid kanun, apa, hanjeuet pakai undang-undang KUHP atau yang lain. Sama lagèe berlaku untuk pelaku kekerasan seksual terhadap anak. Untuk pelaku kekerasan seksual terhadap anak, bang, uroe nyoe diberlakukan kanun jinayah. Kon perkara, kon hukum pidana dipeugah. Sebenarnya nyan mantong hana adé, bang. Sidroe ureueng agam disodomi 15 aneuk agam, bang. Ha, teungku sodomi 15 ureueng agam, aneuk agam, dihukum sama sidroe ureueng. Harus jih dikali lipat. Kalau sidroe aneuk disodomi hukuman cambuk 50 goe cambuk, dikalikan 15 goe, 15 droe aneuk harus jih. Nyoe hana. Disodomi 15 droe aneuk, icambuk teutap 50 goe. Mana adé meunurot droeneuh? Ha, maka hana keadilan inoe di donya, bang. Hana keadilan inoe di donya. Maka uroe nyoe tatuntut lé geutanyoe peukara terkait dengan peukara pembunuhan yang terjadi baru-baru nyoe, maka beudôh uroe nyoe bansa Aceh tuntut keadilan kepada korban uroe nyoe. Dan salah saboh nyang harôh talakukan lé geutanyoe adalah dampingi keluarga korban, bantu keluarga korban, jok pengacara nyang handal, nyang kha untuk dampingi keluarga korban, untuk perjuangkan hak korban. Nyan nyang harôh talakukan, bang. Meunyoe keluarga korban hana péng, bantu tanyoe bansa Aceh, bacut-bacut sapo. Jok péng untuk bayeue pengacara. Nyan bukti nyata nyang harôh talakukan untuk tabantu nyan, untuk talakukan nyan, bang. Jadi, daripada geutanyoe peugah haba hana jeulaih, hana geusaboh patokan keubeurhasilan, nyoe nyang harôh talakukan sama-sama. Upaya huköm nyang harôh lakukan adalah bantu korban, bantu keluarga korban. Jok pengacara nyang mantap, nyang lagak, nyang memang beutôi-beutôi keureuja untuk korban. Lawan TNI nyan. Lawan huköm militer nyan, bahwa pelaku harôh ditarek, ya, pelaku harôh ditarek dalam huköm hukuman mati. Nyan wajéb dan mutlak harga mati bagi geutanyoe bansa Aceh. Sanggob han? Sanggob han geutanyoe peugah nyan? Ha, nyan mantong nyang bak lôn. Terima kasih. Oke, sebagai pendapat Kak Yuli ya. Oke, oke. Mbak Amer hana rencana? Na pendapat ureueng nyoe, Mbak Amer? Nyoe peugah siat. Oke, terima kasih. Luar biasa, apresiasi kepada Cuka tanyoe nyang ka dengan lantang memberikan narasi tentang hal nyan. Lôn sangat setuju tentang hal nyang lagèe nyan, ya. Tetapi nyang peureulèe tasimpulkan bahwa di dalam huköm Pancasila nyoe, huköm KUHP nyoe, memang nyoe nyang sabe berlaku, kan. Memang seharus jih hukuman mati terhadap si pembunuh nyoe seharus jih, karena uroe nyoe kan di dalam kejadian nyoe terbukti mempersiapkan dengan matang, kan. Jadi, tentang hal perkara kisas, uroe nyoe kan kisas nyoe nyang na jeuet takheun memang na di dalam huköm KUHP nyan na. Tetapi sangat sulit uroe nyoe dipunan geukheun, dijalankan melalui huköm pemerintah nyan. Tapi adak pih lagèe nyan, geutanyoe kadang saja peue nyang disampaikan lé Cuka nyoe, nyoe peureulèe tapikirkan bahwa geutanyoe rakyat Aceh memang harus berjuang, kan, dari segala lini untuk mendukung korban agar beuna sebuah keadilan yang nyata terhadap dirinya, jangan sampai terjadi lagèe nyang ka u likot terhadap tokoh-tokoh nyang ka jipoh, tameulakèe beuluasan kubu. Lôn seulapeh lé hana lôn tu'oh bi pandangan laén. Lôn bahkan sepaham juga dengan Cuka nyoe nyang bahwasan jih hukuman mati adalah jalan terbaik bagi penyelesaian hukum jih. Cuman uroe nyoe kan juru pandang lôn sangat sulit terealisasi di dalam hukum Indonesia nyan, karena tateupeue di sinan banyak kali permainan. Nyan lagèe nyang jeuet lôn sampaikan, cuman nyoe kan taseumike sama-sama kan. Uroe nyoe nyang ka beutôi dan setuju ateueh tantangan nyang geubri lé Cuka, arti kata dari luwa nanggroe, dari pejuang-pejuang luwa nanggroe juga, uroe nyoe gohlom miteubiet sebuah narasi yang nyata, yang di mana memberikan statement baik di dalam media maupun kepada pemerintah atau mengecam daripada ureueng-ureueng pemerintah uroe nyoe tentang perkara kejadian nyoe, nyoe gohlom memang. Ya, kemungkinan dengan adanya masukan yang disampaikan lé Cuka nyoe jeuet tasampaikan kepada rakan-rakan, cara peubuet nyata, tentu saja uroe nyoe harus teupeudeuh dengan nyata, bukan hanya sekadar berbicara di dalam media TikTok lagèe nyoe. Cuman seulapeh peureulèe tasampaikan, na juga rakan-rakan geutanyoe nyang di dalam nanggroe, nyang kemungkinan istilah jih teungoh, punan geukheun geumeurapat, dan geutanyoe nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe kan hanya bisa taberikan sumbangan ya semampu daripada geutanyoe bri kan. Meunan sagai nyang jeuet lôn tanggapi, lôn setuju dan sependapat lagèe Teungku, lagèe Cuka sampoe tanyoe bahwa hukuman mati memang nyan harus sebagai efek jera untuk ke depan jih agar bèk dipeubuet semena-mena. Cuman pandangan lôn uroe nyoe pakon lôn alihkan termasuk u dalam media nyoe geukheun sebagai pedoman hukum geutanyoe. Kenapa geutanyoe meminta sebuah hukuman mati kepada ureueng nyan? Karena memang nyan layak terhadap ureueng nyan, kan? Nah, karena uroe nyoe ka padé-padé ngon terjadi, penyelesaian hukum dengan Indonesia nyoe tidak akan pernah selesai. Karena memang nyan adalah permainan ureuëng-ureuëng di dalam pemerintahan, bahkan di dalam instansi-instansi militer tersebut, ya, baik tentara maupun TNI Polri, ya. Cuman apabila memang tarik nyoe ke dalam penyelesaian hukum secara sipil, ya, leubeh gét memang ke. Jadi, lôn rasa lagée nyan sagai, bak dari lôn. Ya, Bang Ahmed. Terkait dengan perkara hukum, Bang Ahmed, lôn paralegal, Bang. Jadi, lôn kan lôn dampingi cit ureuëng-ureuëng yang berperkara masalah hukum. Lagée ban-ban nyoe terkait dengan TNI dipoh sipil kan, nyan pun lôn dampingi. Dan uroe nyoe sama hal jih, bahwa di saat kemudian korban melaporkan TNI nyoe kepada POM, upaya yang dilakukan oleh TNI nyoe adalah melapor balik korban kepada polisi dengan tuduhan yang sama, bahwa di saat korban melaporkan TNI ke POM sebagai bentuk penganiayaan, jih pun jak lapor korban keudeh bak polisi terkait dengan penganiayaan. Mungkin sipil jak poh tentera. Nyan ilée tadong. Ha, mungkin sama sekali. Dan fakta dan bukti tajok bak polisi pun jeuet dipeumaén, Bang. Maka jih kan peukara-peukara hukum lam nanggroe nyoe, nyoe mantong peukara péng. Mantong peukara péng. Maka jih uroe nyoe terkait peukara dengan yang terjadi ateueh Bang Imam uroe nyoe, nyoe uroe nyoe harus ipeubeudôh keukompakan bansa Aceh uroe nyoe. Ilôn keuneuk peugah nyang bahwa yang terjadi atas Imam Maskur sama. Ineuk kuasai harta ureuëng ipoh. Terjadi ateueh Imam Maskur sama. Dengan karena bahkan ilakée péng, ilakée péng, yue tuboh péng, ilakée péng bak keluarga Imam Maskur. Kemudian ureuëng truk, ureuëng dibunuh. Yang terjadi atas bos rental begitu juga. Dia mereka kuasai harta korban. Kemudian korban dibunuh dengan dituduh yang bahwa mereka dirampok. Begitu juga yang terjadi pada Imam kemarin. Jadi awak geutanyoe ineuk cok harta geutanyoe, ineuk poh ureuëng geutanyoe. Meunan keuh yang terjadi bak bansa geutanyoe, Bang. Pakon jeuet konflik terjadi? Kali ikot harta geutanyoe mandum, ipoh bansa geutanyoe mandum. Nyoe bék teuulang lé. Nyoe bék teuulang lé. Uroe nyoe lagée lôn peugah, beudôh uroe nyoe geutanyoe tadukong uroe nyoe keluarga korban salah saboh upaya nyata. Salah saboh upaya nyata untuk mengawal kasus nyoe adalah dampingi keluarga korban. Peue nyang hana mampu bak keluarga korban nyan nyang tabantu, tabantu. Bantu keluarga korban. Bék tabiarkan keluarga korban, ya, keluarga Bang Imam berjuang keudroe. Geutanyoe hanya sibok tapeugah haba mantong, tapi hana upaya untuk tabantu keluarga nyan. Ha, nyan mantong, Bang. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Izin bacut ya, host. Izin meulakée ya. Merdeka. Oke, silakan. Merdeka. Jadi, lôn pike Kak Linda kan, lôn sepakat dengan peue nyang geusampaikan lé Kak Linda kan, yang bahwasanya mendampingi korban, apa kan, secara, apa kan, agar korbannya teringankan lah, minimal teringankan dari segala hal-hal yang lain. Cukup untuk menghadapi persoalan duka mantong. Jadi, segala sesuatu kita harus pikirkan. Nyan saboh. Yang kedua, ijih ka, apa kan, padum boh, padum droe ka kejadian-kejadian nyang ka likot, meunyoe hana viral, meunyoe hana tasuarakan bersama, sama sekali akan meunan-meunan mantong. Maka yang paling terpenting jinoe, mari geutanyoe bersama, langkah pertama adalah suarakan di VT masing-masing, suarakan bersama terus-menerus, di samping langkah yang memang ka geucoba tawarkan lé Kak Linda. Jadi, lôn rasa, apa kan, kejadian Maskur lagée nyan. Meunyoe hana viral, hana perhatian. Mungkin meunan lé pendapat lôn. Assalamualaikum. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut, rakan-rakan, Bang Jufri berada di LSM Koalisi NGO HAM, yang mana Koalisi NGO HAM juga fokus terhadap kasus pelanggaran HAM. Jadi, mungkin jeuet tadorong bahwa dari koalisi juga ikut bisa membantu korban, keluarga korban untuk pendampingan hukum. Kalaupun misal jih, dari pihak keluarga kadang kana pengacara, hana masalah, tanyoe takawal mantong. Ha, tapi tidak masalah jika kemudian koalisi NGO HAM mencoba untuk masuk untuk bisa mendampingi korban, Bang Jufri. Mungkin lagée nyan. Bèk tanyong, bèk tanyong bak cara ilèe. Bak cara bèk tanyong, bèk. Oke, Kak. Wewenang jih nyan. Oke, Kak Yuli, yang wewenang jih kok takue aju hana lé cerita nyan. Ya, beutôi ya. Nyang peureulèe droeneuh jinoe. Ya, nyang pertama neupeugah GAM nyang na di luwa nanggroe, nyang peureulèe droeneuh jinoe peue kiban tapeugèt kasus nyoe. Si neujaweueb sikrek, beudeuh, beugèt deuh neujaweueb sikrek. Nyang neupeugah nyak beudôh GAM nyang luwa, kiban tapeugèt kasus nyoe. Si jaweueb siat Kak Yuli. Kiban bang, neuci ulang sigoe. Kon na meunoe lôn deungoe nyak tabeudôh awak GAM nyang luwa, tabeudôh tapeuselesaikan kasus nyoe. Si jaweueb kiban tapeuselesaikan kasus nyoe. Leubeh solusi. Nyang na lôn pernah kali lôn sampaikan bunoe solusi jih. Bahwa uroe nyoe na, harus na desakan dari pihak rakan-rakan nyang na di luwa, tidak hanya bicara personal bang, bèk sidroe-droe peugah haba, tapi ateueh nan perkumpulan GAM laju nyang na di luwa nanggroe, nyang bahwa kiban uroe nyoe mendidih, ha? Beuseuuem kiban cara seuuem darah, beumeucrok-crok nyang dum darah, nyang dum darah nyang ka ilèe nyan kiban cara beuibeudôh. Han, beuibeudôh, beuibeudôh bulèe dipeugah haba nyang bahwa awak droe hana sepakat, awak droe meutuntut terkait dengan kejadian nyoe, bahwa pelaku harus dihukum mati. Atau kiban lah upaya-upaya awak droe untuk melakukan saboh pergerakan terhadap perkara nyoe. Jadi bèk hanya sidroe peugah haba, jadi beuna suara saboh aju sigoe-sigoe pakat. Nyang meunan maksud lôn. Nyang lôn teupeue jinoe. Meunoe bacut Kak Yuli, Kak Yulinda, meunoe bacut. Awak GAM di luwa uroe nyoe na jipike untuk keu bansa, tapi ndék karena awak GAM di luwa uroe nyoe nyang deuh bak garéh indatu, karena surat ka trok keu nyan uroe nyoe, soe na GAM uroe nyoe nyang keluarkan Aceh Merdeka, siap hukuman mati. Ka trok surat bak ureueng nyan keudeh. Nyang peugah surat nyoe lôn peugah aju, peunjabat oknum-oknum Indonesia. Meunan lagèe bak du. Kak Linda, Kak Linda, lôn di luwa, Kak Linda. Jadi kan masalah droeneuh narasi droeneuh sanyoe, masalah tadampingi pihak keluarga korban dengan pengacara, tabayeue pengacara, mungkin maruah lôn secara pribadi mungkin rhot dai nan. Jadi kan bagi pribadi lôn peugah juga kasus nyoe peuseungab lé, tanyoe teutap takawal, tapi tanyoe tapreh lé meudua ataupun paling lambat 3 buleuen. Meunyoe hana teuselesaikan dengan hukum-hukum kisas meunan, nyang poh nyan wajéb hukum maté, nyan mungkin akan terjadi sidroe hal nyang hana tainginkan. Bisa karu lom Aceh nyoe, meunan lah Kak Linda. Bang Boy, bèk lé Bang Boy. Nyoe peukara hukum Bang Boy. Peukara hukum mah jeuet im jih. Peukara hukum, boleh bak lôn jaweueb Teungku Kak Linda. Peukara hukum Teungku hana tapeubiyeu di saat keuputusan ka beurlangsong. Nyan ka ingkrah, meunyoe keuputusan ka ingkrah, bèk neumé keu peukara politik, akan karu lom nanggroe neupeugah keu peukara politik. Hal nyang di mata ilèe, nyang na deuh di mata ilèe, nyoe nyang minimal walaupun hana neupeuteubiet harta benda dari awak-awak droeneuh nyang na di luwa, minimal neusuarakan lah. Aneuk Aceh ka jipoh seukian droe ka, kon hanya seukeudar nyan. Neusuarakan, neupeuduek hiti dan segala macam. Nyoe keuh langkah-langkah nyang paleng hana payah peutreun modal dan segala macam. Neuviralkan. Meunan nyang Hai Teungku, hai Teungku. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku. Kan bèk neupeupreh. Kami lé bacut, bèk neupeupreh 3 buleuen, meunyoe neupeupreh 3 buleuen, persoalan nyoe kadang ka ingkrah, ka kana keuputusan. Di saat kana keuputusan, nyoe apapun tidak bisa diganggu gugat lé. Meunan Teungku, mah, peukeun lôn. Bèk lé. Perbuatannya, yang pelakunya na keuh kan TNI, TNI. Jadi kan walaupun Tuk mic deh, kupi tuk mic dah. Walaupun kon pihak pelaku tanyoe tuntut, kan, nyoe pribadi lôn singoh kan, ateueh nama anggota TNI yang dari Jawa, nyan harus tacok tanyoe. Tahukum maté. Meunan dah nyoe jih. Jinoe kan, meunyoe ateueh perdamaian nyoe, tanyoe maruah Aceh sit hana lé aju. Nyawöng lagèe nyan dipoh lagèe poh manok potong, enggah na yum lé. Ha, taharap dari penguasa zalim, si Mualem nyoe jih. Pak beukuah-kuah jih meusikrek bah jih seuôt jih. Nyan meunyoe jih bersiteugah dalam hal nyoe, jih lakée koh boh lé Prabowo. Dak icagée, pih kan bak abah mantong, ya, bak abah mantong icagée nyan. Icagée nyan dari jameun-jameun jih memang teugah ipeugah jih lam dewan teugah ipeugah haba. Tapi kan hana berjalan, cuma berkoar-koar saja. Nyan kan filem, filem mandum. Jeuet, Teungku Boy, bacut Kak Linda, Kak Linda, siat, Buyulih, siat Buyulih, siat Buyulih, bah. Teungku Boy, jroh that Teungku Boy. Ketika droen ingin peukaco lom nanggroe nyoe, ingin beuprang lom Aceh nyoe Indonesia, silakan, lakukan ju mantong. Lakukan ju, pakat ju ureuëng, soe nyang ceubeuh, soe nyang beuhe, jak pakat muprang, pakat lawan Indonesia ju. Nyan hana soe tham nyan. Nyoe geutanyoe berbicara huköm nyang ka teujadi korban ateueh bansa Aceh nyang ka geutinggai lhée boh aneuëk yatim pat rumoh. Lôn rasa hai, ada, ada, lé hai. Ada, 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 bèk kaco. Jadi bèk kaco lah. Bèk, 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 balom depan. Bacut, bacut, Kak Yuli, Kak Yuli, satu. Kak Yuli, Kak Yuli, satu. Peutreun deh, hai, nyang kaco diskusi, peutreun deh, Teungku hoi. Hai, ini diskusi, diskusi bangai. Bacut lé Kak Yunda, bacut lé Kak Yunda. Belek, belek, belek. Nyoe, nyoe jok pendapat, belek, belek, belek. Trom yub di. Belek, nyang kaco-kaco trom yub di. Bèk kaco-kaco, bèk tiep malam diskusi kaco. Dah, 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 peugah apa peutreun yub, dah, dah, dah. Belek, belek, belek. Droe, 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 bang, nyang kutik uyub. Nyoe belek, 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 belek. Nyoe Bang Eri, nyoe kudeungoe droeneuh cara peugah haba, meunyoe salah sikrek, ulôn dua pagu ju keudeh tu. Na deungoe? Bunoe. Dua pagu meunyoe salah sikrek. Jelas, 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 jelas. Meunyoe sikrek, deungoe, deungoe, nyoe deungoe lôn peugah haba, bos. Meunyoe sikrek salah peugah haba, hai, bos, deungoe lôn peugah haba lé, bos, bèk ka peugah peusalah gob. Ha, deungoe, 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 deungoe. Bèk dawa tiep malam inoe diskusi dawa-dawa bangai sabe. Tiep malam dawa bangai. Hai lé tadawa-dawa bangai ka seb ka hék hai. Dia inoe meunyoe salah peugah haba droe miyueb ju. Ka lôn. Kon dawa bangai. Kon, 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 kon. Hai apa bangai. Meunoe, meunoe Panglima. Belek balu beudepat Panglima. Meunoe Panglima. Mandum bangai apa Aceh. Nah, belek, belek Bang Eri. Jok solusi nyang gèt hana soe deungoe meusidroe dum. Belek Bang Eri balu beudepat Panglima. Slow, slow, slow. Bèk cecoe, bèk cecoe. Slow, slow, slow. Apa bangai, tiep malam. Bèk cecoe, ka peugah mak kini, bèk cecoe. Ka dawa dah, Panglima, belek. Nonton PK. Belek Bang Eri, belek Bang Eri. Panglima, meunoe Panglima. Nyoe peukara huköm, peukara huköm hana jeuet tapeukabeh. Karena pakon, meunyoe tanyoe meulalo ngon peukara nyan gob ijak aju. Kemudian, lagèe Bang Jupri peugah bunoe, hana jeuet tapeupreh jih ata nyan. Maka jih lôn peugah bunoe, nyang bahwa keluarga korban harôh kawal laju nyoe, teumasok geutanyoe ureueng Aceh, harôh takawal ho ka troh, kiban peukara, ho ka, pane éh ka, peukheun peukara dijalankan, pakiban peupasal nyang kemudian dijok keu jih. Nyan harôh takawal troh keunan. Teumasok pakon lôn peugah bunoe, keluarga korban harôh disediakan pengacara. Karena pengacara lah yang kemudian na hak dan kewenangan untuk tamong lam peukara nyan. Nyan ban untuk jeuet tamong langsong jih, tamong lam pengadilan jeuet, tamong jak bak jaksa jeuet, dua jih jeuet. Maka jih peureulèe didampingi lé pengacara untuk geuteupeue pakiban ka, kipeue nyang dijerat ateueh pelaku nyan, dan termasuk dorongan nyang tanyoe lakukan dari masyarakat nyoe, nyan saboh intervensi nyang bahwa uroe nyoe ureueng Aceh rupa jih hanjeuet, bukon hana teurimong. Memang harôh tamè gaung nyan. Ureueng Aceh hana teurimong terkait dengan hukuman nyang diajukan keu nyan. Ureueng Aceh beungèh meunoe meudeh segala macam. Nyan harôh tapeubeudôh. Harôh tapeubeudôh. Maka pakon lôn peugah bunoe, ureueng GAM nyang na di luwa nanggroe pun harôh geusuarakan. Nyoe sebagai bentuk dorongan dorongan sosial daripada ureueng Aceh nyang na di luwa nanggroe dan menjadi peringatan atau warning bagi pemerintah pusat yang bahwa, oh, ternyata dari kasus nyoe bisa berimbas kepada isu politik. Nyoe kan menjadi peringatan kepada pusat. Nyan maksud lôn. Kak Yuli nyan dah. Ureueng GAM nyang na di nanggroe na ureueng beudôh, siuroe nyang bak droeneuh. Bèk neupeugah sabe ureueng GAM. Nyan bèk neutanyong bak lôn, bang, pakon lôn peugah meunan. Lôn peugah bang bunoe karena na Bang Armet di ateueh, kemudian na Bang Boy. Bang Armet dan Bang Boy ureueng di luwa. Bang Armet, jinoe ureueng di luwa. Meunyoe na peugah ureueng dalam nanggroe, Mualem mantong hana peugah haba. Hai apa Aceh? Peugah haba ureueng dalam nanggroe. Hai apa Aceh, oh diskusi bèk dawa-dawa sabe na acara apa Aceh bangai mandum. Meunoe Kak Yuli. Dawa ka ék lam koma mandum bunoe. Ci peugah haba beusehat, beusehat lé bèk jeuet keu dawa-dawa sabe. Kak Yuli. Okey, okey. Bak lôn bacut, ka bak lôn bacut. Ilôn dengan pendapat Kak Linda sangat setuju, kan? Karena hal yang sedemikian rupa yang peureulèe takawal uroe nyoe, kan? Cuma untuk kekompakan bangsa Aceh uroe nyoe nyang na di dalam uroe nyoe, mungkin Kak Linda peureulèe neuteupeue cit. Kadang-kadang uroe nyoe bangsa Aceh kon hana ibeudôh, kan? Karena nyang tateupeue lé geutanyoe, nyoe contoh-contoh tapeugah. Kadang-kadang lôn sendiri pingin cit taneuk beudôh. Ya, hamba. Nyoe perjalanan jih huköm untuk taneuk peugah haba, berbicara di depan uroe nyoe, tanyoe karena hana huköm, hana jeuet peugah haba. Akan tetapi, ketika na ureueng-ureueng nyang akan bergerak, nyoe mungkin akan ramé keu. Ya, jadi lôn rasa Kak Linda nyan lôn sangat sependapat deungon droeneuh. Dan mudah-mudahan meunyoe ka taneuk peugöt saboh pergerakan, nyoe taci peugöt surat, selebaran surat untuk talakèe bak masyarakat bangsa Aceh untuk tatreun u sigoe. Ya, bak lôn lagèe nyan setuju that Kak Linda, kan. Dan droen selaku aktivis dan mudah-mudahan aktivis laén ikut bergabung cit untuk sigoe ju. Ya, jadi lôn rasa meunyoe ka ramé teuh nyoe akan jeuet saboh pernyataan bagi ureueng nyan untuk tidak terulang lé nyoe akan keu-keu. Meunan bak lôn Kak Linda. Bang, lôn inong, lôn inong je bang, tapi lôn keudroe inong ka lheueh kusuarakan. Awak droen nyang mengaku GAM uroe nyoe, nyang mengaku GAM, hana peureulèe saboh-saboh na tindakan keunoe keudeh, ci suarakan mantong. Lagèe lôn peugah keunoe. Beupeukat awak droen. Suarakan mantong. Kan nyoe hana berbicara GAM. Kan nyoe hana berbicara GAM lé, Kak. Nyoe berbicara tentang bangsa Aceh, Kak. Kan? Jadi uroe nyoe rakyat Aceh le nyang terpukul cit, le nyang sakit hati cit. Cuma kadang-kadang kepingin cit lagèe nyang geutanyoe harapkan taneuk treun sigoe. Nah, taneuk peugöt aksi uroe nyoe. Nah, cuma kadang-kadang uroe nyoe nyang peureulèe taneuk peugah ureueng dang ikeue. Nah, karena ramé bangsa tanyoe mon. Teungku Syekh, neubi lôn tamah bacut Teungku Syekh. Bah, lôn rasa kah, Kak Yulinda nyoe ureueng nyang muphom bacut lah tentang Jok mik-mik kakak ju banmandum RI tapi-tapi beuh. Saja, terima kasih. Assalamualaikum, merdeka. Jadi, dudoe geula panglima. Mah, mah. Bacut, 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 bacut. Dengan cara panglima. Panglima kan, kacau panglima, kacau, oh, nyang galak gitu. Mana pu nyang bangai-bangai treun ju deh. Bacut Bang Jupri, hana pu Bang Jupri. Nyang bangai-bangai treun ju deh. Hai lé tepat ureueng-ureueng bangai tapi tiep malam dawa-dawa buta hana meuoban tapi. Keu meunan lé. Jadi kaseb lah, kaseb jinoe dawa-dawa nyang hana bermanfaat, kaseb dia. Ka jinoe lanjut ju Teungku RRI. Lanjut, lanjut. Kiban peugah nyoe ka tepat nyoe. Nyoe lé. Karena gobnyan ureueng nyang sidroe, ureueng nyang muphom. Nyoe geutanyoe teungoh berbicara kasus pidana nyang menimpa bangsa geutanyoe Aceh nyang ka meurenggang nyawa lé bak jaroe gob. Nyan ban. Jadi, cara solusi terbaik jih, cara geutanyoe tadukong nyata untuk kiban tabela bangsa Aceh, jak tadukong tadampingi pihak korban. Deungon tasarankan keuh mungkin pengacara, oh hana na pengacara, na pengacara ureueng droe. Peue keuh na mampu péng tanyoe 10 ribèe sidroe ureueng, jak tadukong sama-sama, takuatkan pihak korban nyan. Karena apa kon? Pihak korban nyan ka jeuet keu korban, deungon na penguatan geutanyoe dari bangsa Aceh, nyoe hana kelompok-kelompok, hana personal-personal, kon GAM, kon nyoe, kon jih. Tapi bangsa Aceh, ateueh nama bangsa Aceh jak sama-sama takuatkan pihak korban nyan. Terutama jinoe berarti peurumoh Teungku almarhum Imam nyan. Lôn rasa ka tepat nyan lagèe peue lagèe Kak Yulinda peugah nyan ka salah saboh masukan ataupun salah saboh saran bagi geutanyoe bangsa Aceh untuk taringankan beban geutanyoe bangsa Aceh. Bèk lé ôk-ôk peugöt pakat, peugöt prang nyoe, peugöt prang jih, gob teungoh tahadapi jinoe masalah saat nyoe, tapeugöt masalah prang lé. Prang nyan untuk likot lé pike. Tapi selesaikan lé masalah nyoe. Meunan bacut lôn Teungku Syekh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keupeue jak sewa pengacara-pengacara nyang terkenal lom. Nyang pabeh-pabeh péng nyan hana maruah. Beukajeut, beukajeut Teungku Boy, bèk lé, bèk lé sewa pengacara, ka terbukti, ka terbukti kasus pembunuhan berencana, jih wajéb huköm maté. Bèk lé, Bang RI, di saat ureueng nyoe, ureueng droen peugah haba, luwa moim. Di saat ureueng laén peugah haba, kiban cara droeneuh neubantah. Ha, peue jinoe nyang ka ta-undang-undang sampai jinoe soe nyang membicarakan Umar Zukur Rosa soe? Hormat Paris, na kasus nyoe peue beurita ka kasus nyoe? Kiban ka beurita jih? Sini pike, ho ka beurita ka jak? Peue ka seuleusai? Mati, huköm mati. Huköm mati. Na nyang ka memang beutôi huköm mati, ya? Ka huköm mati, seumur udeb, seumur udeb. Mampu na jih lam penjara nyan, hom, wallahu a'lam. Ha, jih deungon pajoh bu di lam penjara. Jinoe hana lé huköm-huköm deungon Pancasila jinoe. Meunyoe lagèe peugah bansa teuh. Assalamualaikum. Mercedes kiban si Mercedes, tapeugöt prang julom ju deh. Cara lôn, lôn koh bacut jeuet. Oh ibi saran lé gob nyang, oh dibi saran lé gob nyang beutôi han tadeungoe. Saran tanyoe pih hana tadeungoe, hana tadeungoe. Jinoe sikrek teuk kudeungoe haba nyoe, meunyoe memang hana jeulaih lôn pamit. Hai kudebat lôn ngon ureueng. Nyang bangai-bangai tron ju miyueb, nyang bangai-bangai tron ju miyueb. Kamoe pih hai debat ngon apa bangai sabe nyoe. Halo. Halo, assalamualaikum. Jinoe sambung bacut. Jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Meunoe syedara lôn kan, berarti ya kalau lôn simak, berarti nyang lôn deungoe haba cukak tanyoe nyan, masalah huköm, masalah pengacara nyan hana peue talibatkan, hana huköm Indonesia hana lé. Ha, nyoe lakèe meu'ah. Nyang lôn setuju, duek pakat dua keluarga, peugöt ngon rakyat, ya, tapeugöt cara hana huköm Indonesia, huköm Indonesia nyoe cit keuleundoh goe. Ya, hana, péng mandum. Ha, nyoe, lôn lakèe meu'ah syedara lôn, kon lôn jak koh haba cukak nyan. Ya peugah masalah huköm uroe nyoe hana lé. Bansa Aceh habéh aju-aju, hana peue huköm-huköm. Asai di ru péng kriek ka habéh huköm. Nyan basa lôn ureueng bangai hana sikula dun. Ha, sabab uroe nyoe pengacara pih péng nyang ulèe. Ha, meunan. Ha, keunan mantong hai syedara lôn, ha, meunyoe jeuet neucok haba nyan. Beutôi, Bayu. Lôn sambung bacut, lôn sambung bacut kan. Nyoe keu masalah huköm, nyoe keu masalah huköm, wajéb takawal. Lagèe Kak Linda peugah wajéb kawal masalah huköm. Tapi masalah jak sewa pengacara nyan, nyan rhot maruah geutanyoe. Iteupeue that tanyoe lagèe nyawöng masyarakat tanyoe, iteupeue that lé nyang bahwa tanyoe lagèe manok potong. Meunan, jih kan teutap na tata cara droe maséng-maséng jih. Uroe nyoe tanyoe taudép di dalam negara Indonesia, dipenuhi dengan undang-undang hukum. Jih teutap harus melalui hukum cit. Hanjeuet geutanyoe rakyat di na keunan. Teutap ureueng nyang mengerti hukum. Jih meunan, kan na tata cara udép di dalam peumeurintahan. Pane na jeuet meunan-meunan. Maka jih nyan ta-eu geutanyoe ureueng nyang leubeh muphom nibak tanyoe, untuk tayue seuleusaikan masalah, untuk tayue kawai. Kan meunan jih nyang maksud Kak Linda bunoe. Ya, masalah nyoe ka terbukti, ka terbukti 100% ka terbukti nyang bahwa pembunuhan berencana. Tapi nyoe hana takawai, gadôh, nyoe hana takawai gadôh hukum nyan. Bacut, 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 Bang Boy. Tanyong solusi bak Bang Boy mantong. Jadi Bang Boy, solusi droeneuh kiban, Bang Boy? Solusi bak droeneuh kiban, Bang Boy? Nyang teupat, nyang lagak kiban bak droeneuh? Lôn teupat that lagèe geubahas lé Kak Linda, nyang bahwa huköm nyan wajéb kawai tanyoe, nyang kawai na kheueh masyarakat Aceh. Jadi bi masa, bi masa. Larut-larut, meunan. Jadi nyoe masalah jak sewa pengacara nyan hana lé maruah jih tanyoe, peue tasewa pengacara. Ka terbukti ju jih 100% terbukti. Bang Boy, Bang Boy, Bang Boy, masyarakat, Bang Boy, beutôi droe peugah. Acara, bèk lé Kak Linda. Ka maté kèe. Bak meudeungoe. Jadi, balum peugah, bukan lebih mi keu lôn lé. Jadi, Bang Boy, jadi oke lah, memang harus takawai. Yang pertama pun ilèe masyarakat Aceh geuviralkan piti per piti, geupeuék maséng-maséng per piti. Meunyoe dalam beracara, di dalam kasus nyan beracara, arti jih tamong keu pengadilan, kemudian kawal kejaksaan, nyan butuh ureueng nyang memang sesuai dengan prosedur jih. Salah saboh adalah pengacara nyang jeuet beracara u dalam secara formal. Jeuet lagèe Kak Linda sebagai paralegal, jeuet geudampingi, geucok miseujih kuasa hukum, tetapi di saat di pengadilan dan segala macam hanjeuet geutamong. Inan keuh nyan nyang paralegal, apalagi masyarakat biasa. hanjeuet secara formal geutamong beracara, meunan Teungku Boy. Meunoe Bang Jupri. Jadi nyang geukheun pengacara nyan bukankah ka disediakan lé nyoe jih hana payah tasewa, hana payah tateubiet péng? Jadi pakailah pengacara nyang kana lé, bèk tasewa pengacara-pengacara lagèe-lagèe Hotma Paris handal nyoe jih. Nyan ka hana maruah. Payah mita, Bang, payah mita. Iji tanya. Bang Boy, beutôi Bang Boy peugah, tapakai pengacara nyang kana, pengacara nyang kana nyan dibiayai lé negara, Bang. Ha, dibiayai lé negara, hana payah bayeue memang di korban, hana payah bayeue. Tapi untuk tamita-mita pengacara nyang dibayeue lé negara nyan, nyang memang cocok deungon nyang tanyoe mau, meunurot droeneuh, ék na. Meunyoe na neujok bak lôn, bah lôn kawal, bah lôn jok bak korban. Oke, jinoe tapeugah lagèe nyan nyang ka Jakarta padub uroe ka maté, kiban ka nyan nyang sampai Nyan bèk na cerita nyan, bèk na cerita barang nyang ka lheueh, nyoe nyang ka teujadi nyang pat ikeue ilèe. Hai, hai, nyang likot mantong. Nyang ka lheueh nyan keu contoh. Nyang ka lheueh nyan keu contoh, contoh nyang ka teujadi uroe nyoe, nyoe nyang ka likot mata. Nyang ka likot mata nyoe uroe nyoe tapeuseuleusoe. Nyang ka likot pih jeuet cit, Bang Boy. Nyang ka likot jeuet cit. Akibat hana taviralkan nyang lagèe nyoe rupa, akibat geutanyoe maséng-maséng takalon sedih di hati mantong tapi hana talakukan apapun, maka terjadilah nyang ka likot. Tapi nyoe nyang ka terjadi ukeue, peue keuh tapeubiyeu lagèe-lagèe nyang ka terjadi u likot. Meunan maksud jih. Sambung, Kak Linda. Cit. Jih meunoe, karena lôn rasa nyang lôn rasa meunoe, Bang, nyang jih tanyoe sewa pengacara nyoe bukan bermakna uroe nyoe tanyoe peue kheun jatuh harga diri, hana. Karena nyan saboh kasus untuk meutamah kong geutanyoe lom. Jadi geutanyoe meunyoe taremeh soal pengacara nyoe, mungkin untuk ketika bak pasal-pasal jih nyang jeuet jitunyok tanyoe, itunyok tu. Ha, jadi untuk tatamah lom nyan, geutanyoe harus kompak. Ha, lagèe Teungku Boy peugah bunoe cit. Geutanyoe uroe nyoe takawal oleh masyarakat Aceh. Jadi, inoe keuh tapeureulèe uroe nyoe aktivis-aktivis nyang na keinginan untuk gerak saboh aksi, nyoe taharapkan beuna saboh surat selebaran untuk bansa Aceh tu. Nyoe nyang tatreun sigoe. Ya, jadi bèk lé teujadi akan ukeue. Nyoe nyang ka u likot miseue ka teujadi hal-hal nyang hana tainginkan. Nyoe adalah hal nyang teujadi nyoe bèk lé teujadi lé. Jadi beuna saboh aksi nyang leubeh rayeuk nyoe. Ha, jadi lôn harap keupada ureueng-ureueng droeneuh nyang muphom lam bidang nyoe, watèe ka neupeugöt aksi, neupeugöt saboh surat selebaran untuk tatreun bansa mandum uroe nyoe. Ya, lôn nyan sangat berharap nyan, karena uroe nyoe ramé bansa Aceh nyang berdarah, cuma geuhnyan ureueng kadang-kadang hana mampu, hana geujeuet meunyoe geujak sidroe. Tapi meunyoe ka ramé, mungken ka geutem. Ha, meunan Kak Linda bacut bak lôn. Göt, terima kasih. Kan beutôi, beutôi lagèe droeneuh peugah. Tapi uroe nyoe, nyang peurtama lé hai, cut Kak Linda, droeneuh neuhubungi dua ngon keuluwarga korban. Ha, sabab ka lheueh teujadi awai-awai. Paih ureueng droeneuh peugöt program lagèe nyoe, korban ka peugöt perdamaian. Geutanyoe peugah haba bak TikTok meunoe meudeh, gadoh karu sabe rakan teuh. Bèk lé, bak lôn nak kujok keu kak nyoe sigoe. Soe huköm nyang memang hayeue di Indonesia, di negara tanyoe, soe nyang paleng hayeue mak huköm? Nak tajok saboh. Huköm lagèe ma? Allahu Akbar, la ilaha illallah, bansa Aceh. Po Allah, that hék tapeugah haba. Nah, kiban bak RRI neupeugah beurana sikrek wai. Bak RRI, jadi gobnyan muwoe hai politik mandum, han beutih, han beutih. Singoh teubukti mandum. Bang Boy, Teungku Boy, Teungku Mercedes, galak-galak ureueng droe dah. Galak-galak ureueng droe dah. Hai tadeungoe, ya, ileumèe droe tan, oh, ibi ileumèe droe hana. Nyoe kon masalah investor, hai Teungku Boy, nyoe masalah pidana. Kali ditacah bumoe Aceh semenjak si penguasa si Bèk neujak kait-kait nyan, droeneuh masalah laén jak kait-kait meunan bèk keunan. Jadi keselamatan adalah keselamatan di Aceh untuk diberi. Meunoe Teungku Boy. Teungku Boy, lakèe meu'ah, bèk diganggu ngon politik nan. Bèk korban. Bèk peudebat. Geutak mumang tu. Bèk lé, nyoe geutak hék, nyoe masalah-masalah hukum, masalah pidana, kayak kaitkan masalah investor, investor nyoe kan kap siku nyan hai apa-apa meutuah. Jinoe dari meunoe kudeungoe-deungoe berita di sini, jelaskan nyang beutôi saboh dari droeneuh, Bang. Peue lom nyang hana beutôi, nyang Bang Amer salah na peugah haba droeneuh. Ka nyang hana beutôi menurut droeneuh peue? Jinoe kuim lôn peugah. Hai Teungku, hai apa? Bansa Aceh teungoh berduka saat nyoe. Teungku almarhum Imam ka jeuet keu korban penembakan. Ya, ya. Ka jeuet keu korban pembunuhan dan perampokan di sinan. Beutôi. Nah, ketika geutanyoe bansa Aceh merasa korban teuh, merasa berduka teuh, jak sama-sama tabri dukungan moral terutama lé. Toh dukungan moral. Na ikot berduka cita ateueh terjadinya pembunuhan ateueh bansa geutanyoe. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, hai apa? Ketika geutanyoe ingin tabela bansa geutanyoe nyang ka jeuet keu korban pembunuhan, jak sama-sama takuatkan dari pihak korban. Tajok seumangat keu awak pihak korban, tabri dukungan keupada pihak korban nyan supaya kasus nyoe jeuet di geutanyoe bansa Aceh nyoe sama-sama tapeubeudôh. Kiban tapeubeudôh kasus nyoe sama-sama. Takawal kasus nyoe, tadeusak pihak peunegak hukum supaya kasus nyoe diselesaikan secepat-cepatnya, seadil-adil jih, seterang benderang jih. Ya, ya, ka beutôi. Mengatasnamakan bansa Aceh. Jadi, bèk neujak kait-kaitkan ngon politik, neujak kait-kaitkan ngon prang, ngon kait-kaitkan ngon keumeurdekaan, bèk nyan dilée. Nyan lé seuleusaikan saboh-saboh. Ka seuleusai nyan singoh keumeuk peumeurdeka nanggroe, jak peumeurdeka lom. Keumeuk pakat prang nanggroe, jak pakat prang lom. Nyoe kasus nyang ikeue-ikeue nyang nyata-nyata lé, dan saran Kak Yulinda bunoe, keutika geutanyoe ingin tadukong ureuëng nyan, tapakat sama-sama, bebe na keumudahan ureuëng droen tabantu keuluwarga. Nyoe jeuet leubeh lom pada nyan, tamita toh nyang mampu menyelesaikan masalah nyoe. Di sinan butuh pihak pengacara dinan, pembela-pembela dari pihak korban. Di sinan keuh sama-sama geutanyoe na partisipasi geutanyoe sama-sama keu korban nyan, keu bansa Aceh. Bèk tajak karu ipoh aneuk bansa teuh ka takaitkan deungon prang. Dipoh aneuk bansa teuh ka takaitkan deungon keumeurdekaan, dipoh aneuk bansa teuh ka takaitkan deungon investor. Peue urusan keunan? Nyan ka beutôi, nyan ka beutôi, Teungku, tapi nyan na peugah pengacara lôn hana setuju. Sabab uroe nyoe ka jeulaih di donya ka jiteupeue ditimbak keuluwarga mantong, pengacara. Jeuet cit, apa yôh, jeuet cit, jeuet cit, apa yôh. Oke, bèk tapakai pengacara sama-sama. Oke, oke. Bèk hana payah pakai pengacara hari, oke. Jak sama-sama geutanyoe tatreun mandum-mandum bansigom bansa Aceh, tatreun keunan bak peungadilan, bak Lanal Lhokseumawe inan, bak Kodam Iskandar Muda, bak Polda Aceh, jak tatreun bansigom bansa Aceh. Nyan baru setuju. Meunyoe beutôi-beutôi bèk peugah mantong, nyan lôn setuju ku. Man nyang na macam nang tu, Bapak Yu? Ha, droen pajan, droen pajan neujak, Pelé, apa yôh? Apa yôh? Apa yôh? Pajan neujak Banda Aceh, Pelé, Pelé, Bang Eri. Teuma nyang tamong lam peungadilan tu, Bapak Yu? Kan uroe nyoe meunoe, nyang lagèe lôn peugah meunoe, nyang peutama, tek-tek ka damé. Nyoe nyang hék teuh, tanyoe nyang karu, gob peugah peudamaian laju. Nyang meunan uroe nyoe. Mandum Aruna nyang mewakili, Bapak Yu. Peugah, maka jih lôn peugah bunoe, kawal dan dampingi keluarga korban. Kawal dan dampingi keluarga korban mulai dari jinoe. Harus na pengacara nyang dampingi. Kak Linda, hana peue memang, Bang Jupri, hék memang, watèe tapeugah-peugah bak ngon ureueng hana ileumèe troh keunan, noh. Hék memang. Jadi, hana peue tapeudebat Kak Linda, nyang na abéh energi teuh inan, karena memang hana muphom peue tata cara beracara di pengadilan. Adak tapeudebat pih, hana, ka pengacara sip keluarga mantong kan pernyataan-pernyataan nyang hana logis kan. Jadi, peue kheun hal-hal lagèe nyan kan neupelajari lé leubeh jroh. Kiban tata cara jih Teungku apa yum. Jadi, hai jeuet mantong droeneuh berpendapat ya sah-sah mantong, tapi pendapat jih hana tamong lam ilmu akai. Karena ureuëng yang beracara di dalam acara pidana, dalam acara pengadilan, ureuëng hinan na lhée boh pihak. Na peuet boh pihak. Na korban, na limong boh pihak lah. Na korban, na pelaku, na pengadilan, na jaksa, na pengacara. Nyan Teungku Apayun yang beracara di dalamnya. Jadi yang peukheun peuteupat segala macam, peukheun terhadap bukti dan segala macam, saksi dan segala macam, pengacara lah yang tamong untuk menyuarakan halnya. Tapi kakelah memang tempat. Bang Jupri, waalaikumsalam. Bang Jupri, hék tapeugah bang ngon ureuëng-ureuëng hana kapasitas keunan. Nyoe meu'ah tapeugah. Nyan bang. Jadi, oh, watée dibi masukan gob, saran gob yang tepat, yang jeulaih, salah bak ureuëng nyan. Saran ureuëng nyan pun hana pat jeuet pakai, mangkon hék. Maka jih sabe-sabe lôn peugah kaseb lah, kaseb. Bék tiep malam tamén TikTok tapeugah bah haba bangai noe. Ka geutanyoe bangai, keutika ibi pandangan lé gob nyang sehat, tateurimong. Nyoe han. Assalamualaikum. Lagi konkret mantong, ah. Salam. Saran konkret. Jeuet lôn peugah haba, Bik. Salam. Bacut mantong, lôn siminèt sagai lôn sarankan. Nyoe lôn sarankan, lôn pikir apabila na rekan-rekan yang memang di Aceh Utara, aci coba hubungi keluarga, video kiban ka keluarga. Peukheun tindakan dari keluarga peue keu jeuet dilanjutkan untuk dan di nyoe kadang-kadang keluarga pih han geubi kuasa, itu kan saban cit. Jadi leubeh gét Kak Linda ataupun peue ataupun secara likot neuhubungi keluarga korban dan pertanyakan apabila memang diberikan kuasa terhadap hal nyan, nah, dilanjutkan peukheun karena kewenangan memberi kuasa dan segala macam adalah keluarga korban. Meunan lôn rasa, Kak Linda. Ya, lanjut, Bu Rimba. Ya, betul, Bang Jupri. Dalam hal nyoe, lôn sangat kusarankan apabila memang hana pengacara yang profesional, artinya pengacara peukheun secara individu membantu keluarga korban, lôn kusarankan koalisi NGO HAM untuk tamong, karena kan di koalisi kan juga ada pengacara kan, termasuk Khairil kan juga pengacara yang bisa membantu, karena kan lawét nyoe kan tanyoe pun mendampingi hak-hak sipil kan. Dan lôn rasa tanyoe sama-sama pun tadorong cit keunan, tapi kalaupun keluarga ka na pengacara, hana masalah, tinggai takawal mantong. Apabila kemudian na hal-hal yang hana sepakat terkait dengan penetapan hukum, jeuet tabantu teuk keunan. Meunan nyang harus dilakukan. Jadi nyoe bék tapeudong dakwa meunoe meudeh, karena nyoe perkara hukum. Perkara hukum nyoe harus didampingi secara hukum. Perkara awak droen hana setuju, kemudian perkara awak droen hana percaya, nyoe urusan keuteutôp. Tapi yang harus geutanyoe, yang geutanyoe pahami cit dan bahwa pengacara nyoe pun manusia, Bang. Di ureuëng nyoe pun, di pengacara nyoe jak sikula meuhai pih cit. Tapi hana jak patok péng. Tapi kan ureuëng nyoe kan manusia, arti jih na makan, na minum. Apalagi kejadian di Lhok Aceh Utara atau Lhokseumawe. Kadang posisi pengacara na i Banda Aceh. Untuk keudeh Lhokseumawe kan mungkin gak tuh dalam tangki moto. Nah, inti jih meunan. Cuman kiban cara tabantu korban. Kadang korban mah hana péng tu keunan. Ya kan? Sama-sama, saban-saban. Peue nyang menjadi kekurangan? Peue cit tanyoe peugah ureuëng bansa Aceh tanyoe bersatu? Peue cit peugah bansa Aceh kuat? Peue cit bansa Aceh peugah ureuëng teuleubeh, nanggroe teuleubeh, roh bak nan mantong hai tabantu? Ureuëng nyoe tadoronglah sama-sama. Bukan kon jak mita keuntungan inan, tapi kiban cara memberikan kemudahan kepada keluarga korban untuk memenuhi hak-hak gobnyan terkait tuntutan-tuntutan geutanyoe cit. Kiban cara pelaku dituntut hukuman maté. Kan nyan tujuan jih. Keunan harus taseumiké, bék taseumiké nyang laén. Peukara hukum harus didampingi ureuëng nyang paham dengan hukum. Nah, nyan mantong. Terima kasih. Lôn kulakée izin beuh, karena na kegiatan laén. Assalamualaikum.